السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. Ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ ko, tawhiidoo, liimaaniyaa ye duŋ sondomoo kono, ate le mu farila foloo ti misilimoo ye. Misilimoo be wo soto noo la ɲaadii? Wo le mu Mansa Tallaa la daafeŋ baalu, Mansa Tallaa la daafeŋolu muumee, hadamadiŋo si korosiroo ke jee, fo a si Ala la waroo loŋ, aniŋ Mansoo la kallankeyaa. Alkuraanoo ye a fo, a ko ali Maariyo, alitolu hadamadiŋolu, ali la Mansoo, wo le mu Mansoo meŋ ye sanfata worowuloo daa aniŋ bankoo. A ye a daa tili 6 wuccoo kono. Wo koolaa a naata tembe a la laareesoo kaŋ, suutoo ka naa tilibuloo muura, i ka ɲoo tarandi keeɲaa miŋ ye a loŋ ko a be tariyaariŋ ne. Ali ka ɲiŋ tiloo meŋ je, aniŋ karoo niŋ looloolu, ŋa i bee kuluu n na yaamaroo le kaŋ, مسخرات بأمره. Kiliŋ te jee meŋ ka n na yaamaroo soosoo, nte Ala. Tooɲaa tooɲaa meŋ be keriŋ, Mansoo ɲiŋ ate le ye daaroo noo, kuwolu bee be ate le bulu. Mansoo le mu meŋ be barakariŋ. تبارك الله رب العالمين. Bari ɲiŋ ne mu Mansoo ti meŋ ye daaroo noo. Ate faŋo le ye seedeyaa ke a faŋo ye ko a dammaa le ye ɲiŋ feŋolu daa. Woto ate le sotoo, a ye seedeyaa ke ko ate mu Mansoo le ti meŋ a sotota le, anduŋ ate le mu daafeŋolu bee Maariyo ti fanaŋ. Fo i si ke noo liimaaniyaa moo ti, i ye ke misilimoo ti, i be soŋ na ɲiŋ na i sondomoo kono. A ye Annabiilaa Muusaa diyaamundi, ate Mansoo ɲiŋ, ka yitandiroo ke a ye ko, nte meŋ ka i diyaamundi teŋ, nte le mu Ala ti, anduŋ nte le mu daafeŋolu muumee Maariyo ti. A ye ɲiŋ ne fo Muusaa ye Alkuraanoo kono. A ko, إنني أنا الله رب العالمين. Nte le mu Mansoo ti meŋ, nte le mu Ala ti, nte le mu daafeŋolu muumee Maariyo ti. A naata a fo a ye kotenke dinkiraa koteŋ Alkuraanoo kono, Suuratu Taaha. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. Muusaa, nte le mu Ala ti. Anduŋ Ala wo Ala te keriŋ duniyaa niŋ laakira fo nte dammaa. لا إله إلا أنا. Wo kamma Muusaa, i si n batu, ŋa sariyaŋo meŋ dii i la, i si a nooma, ŋa luwaalu mennu landi, i si a nooma, hadamadiŋolu la miiroo ye kola dii wo la. فاعبدني. I si saliwaatoo londi meŋ ŋa a dii i la. وأقم الصلاة لذكري. Pour ɲiŋ kamma, i hakkiloo si miira noo waati wo waati. Mansa Tallaa ye kibaaroo dii hadamadiŋolu la ko ate le mu Mansoo ti meŋ, ate le ye daaroo ke. Anduŋ a dammaa le mu fanaŋ. لا إله إلا أنا. A siyaata Alkuraanoo kono, Alkuraana aayoolu mennu naata ka yitandiroo ke ko, ate le mu Mansoo ti meŋ, ate le ye daaroo ke, anduŋ a kiliŋ ne mu fanaŋ. A maŋ fulanjaŋo soto. Annabiyomoolu naata mennu ye moo 82000 moo 4,000. Kiliŋ wo kiliŋ ye kibaaroo dii hadamadiŋolu la ko, Mansa Tallaa, ate le mu Mansoo ti meŋ a maŋ fulankafu soto, anduŋ a dammaa le ye daaroo ke fanaŋ. بأن الله موجود وأنه لا شريك له في ملكه. A la mansayaa maŋ fulankafu soto. A maŋ naanee fanaŋ soto meŋ a niŋ mansa koteŋ naaneeta jee. Alkuraanoo ye wo kibaaroo tooɲaayandi. Ɲiŋ kibaaroo meŋ kabiriŋ bembaa Adama Fo n na annabiyomoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, annabiyomoo 124,000 ye ɲiŋ kibaaroo meŋ dii Alkuraani kuloolu ye a tooɲaayandi le. Alkuraanoo ko, قل لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. Muhammad, a fo ɲiŋ moolu ye ko ɲiŋ fulankafu moolu, a fo jalaŋ batulaalu mennu ye a miira ko i la jalaŋolu fanaŋ mu Ala le ti, tumoo meŋ na Ala fanaŋ mu Ala le ti, i ko i la jalaŋolu le mu Ala ndiŋolu ti, Mansa Tallaa le mu Ala baa ti. Bari ɲiŋ jalaŋolu niŋ i maŋ i batu, i buka futa noo Ala baa kaŋ. A fo i ye ko, لو كان فيهما آلهة إلا الله. Niŋ a tara ɲiŋ saŋo niŋ bankoo Ala koteŋ bi jee meŋ maŋ ke Mansa Tallaa faŋo ti, a keta Ala fula ti waranto saba waranto naani, i ka ɲoo saboo ke i la mansayaa to, ko duniyaa dunkeyolu ka ɲoo saba mansayaa la ɲaamiŋ, niŋ wo lem nuŋ, لفسدتا, dennuŋ bankoo niŋ saŋo bee be teyi la le ye tiɲaa. Kaatu ɲiŋ sembe fuloolu, i te kuŋ na ɲiŋ daafeŋolu kaŋ. لفسدتا. Bari Muhammad, a fo i ye ko wo te keeriŋ. فسبحان الله, seneyaa le be Mansoo ye, رب العرش, ate lem laaresoo maariyo ti, عما يصفون, a seneyaata ka tambi i ka a mankutuyandi mankutolu meŋ na. I ka mankutoo meŋ dii a la, Ala tambita a la. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. Laaresoo ɲiŋ, Mansa Tallaa jamaa jamaa niŋ a be sapu la doroŋ, a ka a fo ko nte le mu a maariyo ti. I ye a loŋ Ala ye daafeŋ doolu daa. Niŋ Ala te keeriŋ nuŋ doroŋ, wo daafeŋolu si loo noo ye ke daafeŋolu bee la Aloo ti, i la waroo kamma, aniŋ i la kallankeeyaa. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa, jamaa jamaa niŋ a be wasu la, a ka wo daafeŋolu taa, a si a fo ko nte lem wo daafeŋolu maariyo ti. Laaresoo, ate lem mangasiŋ baa ti miŋ ye a loŋ ko, ate le ye sanfata worowuloo fudi, aniŋ looloo baalu, aniŋ duniyaa, aniŋ laakira, aniŋ Lawhul Mahfuz, aniŋ kursi, laaresoo le ye a bee fudi a be a kono. Woto laaresoo feŋ ne miŋ ye a loŋ ko, a la waroo daŋo, hadamadiŋo te a miira la noo a sondomoo kono. Ala dammaa le ye wo loŋ. Anduŋ malaayikoo fanaŋ te a miira la noo, malaayikoo maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ laaresoo danta daameŋ to. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ka wasu, ka a fo ko nte lem laaresoo maariyo ti. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. سبحان الله رب العرش عما يصفون. Looloo koteŋ bi jee meŋ Mansa Tallaa wasuta ko ate le ye a daa. I ka a fo a ye ko Shi'ra. A ye a fo Suuratu Najmi. A ko, وأنه رب الشعرى. Maariyo ɲiŋ ate le ye Shi'ra daa, ate le mu a maariyo ti. Ŋa a je kitaaboo kono a ka a fo ko Shi'ra, ate le nooroo tambita tiloo la nooroo ti siiɲaa 1000 jamaa. Anduŋ ate le kuliyaata ka tambi tiloo la siiɲaa miliyoŋolu la. I ye a loŋ ko anduŋ tiloo ɲiŋ, ate le warata bankoo ti baake faŋ de. Shi'ra le warata tiloo ti siiɲaa miliyoŋolu la meŋ Ala le ye a loŋ. Anduŋ Shi'ra a niŋ a la wo waroo, niŋ a la ko kuliyaa, a niŋ a la wo noora baa, a ka taama ɲaamiŋ, a ka taama ɲaamiŋ, wo le miniti wo miniti, a ka meŋ kuntu, wo le ka siyaa mayili 1000 na. Woto wo mu tariyaa le ti meŋ domandiŋ hakkiloo te a miira la noo. Wo daafeŋo be warariŋ ɲaamiŋ a niŋ a la kuliyaa. A ka taa doroŋ, anduŋ a ka taa daameŋ to, fo janniŋ alkiyaama loo luŋo a te futa la jee, woto Mansoo ye daaroo ke baake le. Wo le ye a tinna a ko nte le mu Shi'ra maariyo ti. Hadamadiŋo si sila Ala la de. Ntolu dooyaata baake le ka Ala ke fulaŋo ti. Niŋ i ye Ala la daaroo miira, i ye hadamadiŋo miira, i be hadamadiŋo je la ko a maŋ jaajee kesoo sii, wallahi a maŋ a sii Ala la daafeŋolu to. Wo daafeŋolu bee be Ala la yaamaroo kaŋ, وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Shi'ra ɲiŋ a ka taa muntoo le. Bari a ka taa daameŋ to jee janfata baake. Anduŋ a te tariyaata fanaŋ baake de. Anduŋ a te futa la jee maadaama alkiyaama loo luŋo maŋ sii. Woto Mansa Tallaa wasuta laaresoo la waroo la, a naata wasu fanaŋ ko ate lem a Shi'ra maariyo ti. Wo kamma la, ويجب على كل إنسان أن يؤمن بربوبية الله. Moo wo moo, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ye a ke wo, i maŋ a ke, waajiboo lem i kaŋ, i ye toŋondi i maariyo la ko, ate le ye i daa, tumoo meŋ na i maŋ soto, ate le ye i topatoo fanaŋ. Topatooroo wo lem tarbiya, rububiya. Mansoo la topatooroo a daafeŋolu ye, wo le ye a tinna a ka a fo ko, wa ana rabbul alamin. Nte lem daafeŋolu topatoorilaa ti. Tooɲaa, hadamadiŋo, a wuluulaa si a topatoo noo, a maralaa si a topatoo noo, bari wo topatooroolu a ye dandulaa le soto de. Wolu mu saaboolu dammaa le ti. Kaatu, kinoo ɲiŋ, domoroo ɲiŋ, niŋ i ye a tabi fo a moota, i ye a dii i diŋo la, fo a si a domo noo. A si a domo noo fo a ye paree, wo koolaa a ye naa ke kono bayoo ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be a samba la laakira. Woto topatooroo Ala le ye a noo. Wo le ye a tinna a ka a fo ko, qul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbin nas. A ko ate le ka hadamadiŋolu topatoo. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i si soŋ wo la. Niŋ i sonta wo la doroŋ, i be nafaa baa je la. I si a je i be ke la fammajiilaa ti, i ye bori ka waso hadamadiŋolu kaŋ. I be a loŋ na ko ite faŋo, Ala le ye i topatoo, niŋ wo nte nuŋ i kasaarata. Mansa Tallaa ye laahidoo muta hadamadiŋolu bee bulu. I la daar foloo, tumoo meŋ na a ye i daa, i la nataaloolu be i faamaalu teelu kono, komi m bemba Adama. I ye a loŋ hadamadiŋo, Ala ye m bee daa luŋ kiliŋ ne. Bari nak, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i la nataaloo, wo le be keriŋ. Niŋ i la funti waatoo siita jamaanoo kono, duniyaa kono i ye funti, niŋ i la taa waatoo siita fanaŋ, feŋ ne ti jee meŋ si a baayi noo, i ye taa. Kabiriŋ m bemba Adama, Ala ye a daa, hadamadiŋolu nataaloolu bee be a tee kono. Fi sulbi abihim Adam. Hadis koteŋ ye a fo. A ko, hadamadiŋolu la daar foloo niŋ i ye a je, i ka bonkoo, i wo keɲoo meŋ ye a juruma, i ye ɲoo nooma wo le ɲaama. I be meseyaariŋ fo ɲaa te a je la noo. Wo hadamadiŋo meŋ a meseyaata fo ɲaa te a je la noo, Ala ye wo le muta, ka a dundi maniyu jiyo kono, ka a kuluu, ka niyo dundi jee, wo koolaa a ye a funtindi, a naata ke daafeŋ baa ti miŋ ye a loŋ ko a la feediyo tambita le, hadamadiŋo feediita. Alkuraanoo le ye a fo, khuliqal insanu halu'an. Kaatu a dammaa le ka wasu, a dammaa le ka haaɲi Ala la, Mansoo la, daafeŋolu kono. Kanaa niŋ fulanjaŋo bi jee, wo lem jinoo ti. Bari ɲiŋ daafeŋ baalu bee, kiliŋ wo kiliŋ, a ka jara jara, a kijoo si a fara. I si beroo je a ye teyi, a ye a tara Ala ɲaasilaŋo le a tinna a teyita. Alkuraanoo le ye a fo. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minha alma'u, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma'. Beroo doolu bi jee, wolu ka fara le, jiyo si funtindi jee, a ye a tara Ala ɲaasilaŋo, wo le ye i muta. Hani niŋ a tara i maŋ niyo soto, i maŋ miiroo soto. Doolu bi jee, wolu ye fara, ye teyi, ye naa juruma bankoo kaŋ. Bari hadamadiŋo dammaa, i ka wo le je, niŋ a be taama la, i ka a miira ko ate le ye ɲiŋ bankoo daa, fo a si taama noo a kaŋ. A si ɲina kuu jamaa la, miŋ ye a loŋ ko i siyaata. A si ɲina a bota daameŋ to. I ko hadamadiŋo bota kosoyaa le kono, a bi naa muruŋ na kosoyaa kono, anduŋ kosoo nene maŋ bo a jaatoo kono fanaŋ. Ɲiŋ bee mu feŋ ne ti meŋ a jarata, liimaaniyaa ye hadamadiŋo dundi a kala miira, waati wo waati. Fo i si ke noo hadamadiŋo dammaa ti, kana i faŋ ke kuu ti kotenke meŋ i maŋ ke wo ti. Mansa Tallaa, i si a la mansayaa dii a la meŋ kamalta. Kaatu kosoo meŋ, jaatoo meŋ a bota kosoyaa le kono, manii jiwo, m bee ŋa a loŋ ko kosoo lem. Wo koolaa, a naata baluu kosoyaa kono. Kaatu hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i ye a konoo fara nuŋ, i be kosoo tara la jee. Wo koolaa a bi naa muruŋ na kosoyaa kono. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ a niyo bota doroŋ, kosoo le mu a ti. Furee mu kosoo le ti. Ŋa a miira fikii karannaalu, taaliboolu meŋ ka fikiyolu karaŋ, ye wo loŋ ne. Woto, ɲiŋ laahidoo meŋ Ala ye a muta hadamadiŋolu bulu, tumoo meŋ na i maŋ funti duniyaa kono, wo lem ɲiŋ ti. A ye ɲiŋ ne fo i ye nuŋ ko, alastu bi rabbikum, fo duŋ m maŋ ke ali Maariyo ti? I ko a ye ko, hankay. Wallahi, ite le mu m Maariyo ti. Anduŋ, ntolu daafeŋolu bee, n seedeyaata ko, ite le mu m Maariyo ti. Alkuraanoo ye a fo le, wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ ko Mansa Tallaa kabiriŋ a ye daafeŋolu bee daa, Sako kabiriŋ a ye n bemba adamadiŋolu bee daa, a ye i la nataaloolu juruma i faalu koomoolu kaŋ, i faalu teelu to. A ye ɲiŋ laahidoo le muta hadamadiŋolu bulu, wo tumoo i maŋ naa duniyaa kono foloo. A ko i ye ko, "Alastu bi rabbikum?" I ko a ye ko, "Bala." Fo duŋ n maŋ ke ali Maariyo ti? Hadamadiŋolu bee ko a ye ko, ahankay, anduŋ ŋa wo seedeyaa fanaŋ. Bala shahidna. M bee seedeyaata ko ite le mu m Maariyo ti. Woto yaara faŋ kaafiroo ka soto duniyaa kono jaŋ ne, bari laahidoo wo sitita le nuŋ janniŋ hadamadiŋo ka naa duniyaa. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ka a fo Suuratul Baqara kono, "Alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi." Moolu mennu ka Ala la laahidoo firiŋ, laahidoo la sitoo niŋ a la bambandiroo koolaa. Wo kamma la liimaaniyaa farloo lem hadamadiŋ wo hadamadiŋ kaŋ, i si a kuteyandi i la duniyaa baluwo kono jaŋ. I si Mansa Talla warandi, i ye a batu. Ŋa a fo nuŋ fanaŋ ko, Mansa Talla ye kankulaaroo ke Alkuraanoo kono, ko ate le ye sanfata worowuloo daa, ate le ye bankoo daa, aniŋ feŋolu, daafeŋolu mennu be wo ye teema la, aniŋ mennu tarata i kono. A ko, "Rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma in kuntum muqinin." Ate lem sanfata worowuloo mansoo ti aniŋ bankoo, niŋ a tara ali keta dankeneyaamoo ti, ali si laa wo la, alitolu hadamadiŋolu. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Mansa le te keeriŋ duniyaa niŋ laakira. Ala kiliŋ ne te keeriŋ duniyaa niŋ laakira fo ate dammaa. La ilaha illa huwa. Ate le ka balundiroo ke, ate le ka faaroo ke. Yuhyi wa yumitu. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Hadamadiŋolu, wo mansoo, wo lem ali la mansoo ti, wo lem ali faalu ɲolu la mansoo ti fanaŋ, ali faa foloolu, wo lem ali mamoolu ti. Wa rabbu abaikumul awwalin. Mansa Talla wasuta fulankafumoolu kaŋ. A ko kiilaa ye ko, i ɲininkaa baŋ, ɲiŋ fulankafumoolu ɲininkaa. Jumaa le ye sanfata worowuloo daa? Jumaa lem laareesoo maariyo ti? Niŋ i ye i ɲininkaa, i be a fo la i ye ko Ala lem. Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, sayaquluna lillah, qul afala tattaqun. Ali te sila la Ala la baŋ? Tumoo meŋ na ali ye a loŋ ko ali nene maŋ daafeŋ kiliŋ je meŋ si a fo noo ko, nte le ŋa saŋo daa, waranto nte le ŋa bankoo daa. Wolu faŋ i warata le doroŋ. Mansa Talla ye i samba naŋ, bari hani jaajee kesoo, hadamadiŋo nene maŋ a daa. Hadamadiŋo ka yelemandiroo ke niŋ hakkiloo meŋ Ala ye a dii a la, a si Ala la daafeŋolu taa, a ye yelemandiroo ke jee, dadaaroo. Bari daaroo, hadamadiŋo nene maŋ wo ke, hani jaajee kesoo, hadamadiŋo maŋ a semboo soto. Wo le ye a tinna Ala ko, qul afala tattaqun. Ali te sila la wo Maarii la baŋ? Ali si a kilimbaayandi, ali si liimaaniyaa a la, a la yaamaroo ali si a nooma, fatandiroo ali ye bori a la. Afala tattaqun. N na Mansoo Maariyo, ate lem balundirilaa ti, ate le ka faaroo ke fanaŋ, ate le ka sooroo ke, ate le ka mutaroo ke, ate le ka hadamadiŋo nafaa, ate le si mantooroo jindi noo moo kaŋ. Wo Maarii, wo Mansoo, ate le hawulamayanta, ate le ye hakoo soto, daafeŋolu si a batu. Huwa almustahiqqu li ibadati alkhalq bittaa walmahabba waltaazim waltaqdis wa birragbati ilayhi warrahbati minhu. Moolu si a batu, daafeŋolu bee si a batu. Ka a nooma a la yaamaroo la. Ka a kanu fanaŋ sondomoolu kono. Ka a warandi sondomoolu kono. Ka a seneyandi fanaŋ sondomoolu kono aniŋ keebaaroolu. Ka nuutu siyaa ka taa a la waliŋ, ka sila a la fanaŋ. Ar-raghba ilayhi wa rahbatu minhu. Maariyo ɲiŋ, ate le mu daarilaa mansoo ti, ate le ka harijee firiŋ hadamadiŋolu ye, hadamadiŋolu tanoolu muumee, i bee ka baluu niŋ a la harijee la. Janniŋ i be a loŋ na ko Ala le mu Raziq, waati doo bi jee i ka a fo ko Razzaq. Ate le ka harijee soto, ate le ka sooroo ke harijee la baake. Wo waatoo le i ka a la toolaa Razzaq. Janniŋ i be wo loŋ na, beeyaŋ kiliŋ doroŋ i pareeta ka a daaɲiniŋ niŋ i semboo la. Ɲaamoo ti jee, feŋ ti jee, fo i la katoo dammaa, i la ɲiŋ beeyaŋo, i lafita a balundi la, i si a loŋ ko Ala le ka harijee dii a daafeŋolu la. I be a je la i korita, i si wosi, i si bataa katabake. Niŋ i ye wo miira, i ye daafeŋolu je, kabiriŋ ninsoolu, ɲonkomoolu, beeyaŋolu, ɲinnu bee ka baluu niŋ Ala la harijee la wuloo kono, suwo kono, hadamadiŋ kiliŋ buka bataa jee. Woto ate le mu Ar-Razzaq, hadamadiŋo si sila Ala la, a kana Ala ke fulaŋo ti. Al-mudabbir li su'uni al-khalq, fa huwa al-qawiyyu al-qadir, al-aliyyu al-kabir, as-sami'u al-basir, ar-ra'uf ar-rahim, al-latifu al-khabir. Ate le mansoo ti meŋ keta al-mudabbir. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ n na jamaanoo fasaroo lem, n si a fo ko ate le ka kuwolu bee palaan, i si a je kuwolu ka funti ate ye a palaan ɲaamiŋ. Ate le ka kuwolu bee landi, a ye a landi ɲaamiŋ, a ka funti wo le ɲaama, sembe koteŋ ti jee meŋ si wo baayi noo, al-mudabbir. Daafeŋolu bee la kuwo la nak. Ate le mansoo ti meŋ be bambandiŋ fanaŋ. Tooɲaa, a ye daafeŋ doolu bambandi. Bari niŋ i ye a je i ka a fo ko ate le mansoo ti meŋ be bambandiŋ, wo le mu ɲiŋ ti feŋ wo feŋ bambanta, i si a loŋ ko feŋ ne ye a bambandi, feŋ ne be a ye duuma la ka a bambandi. Bari a dammaa le maŋ soola feŋ koteŋ na maakoyiroo la. A ye a fo le, niŋ i taata Ayatul Kursi, a ye a fo jee to. N be ɲiŋ Alkuraana sooroo meŋ kono, Suratul Baqara. Alkuraana aaya kiliŋ bi jee, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Ate le mu al-qayyum. Niŋ i ye bankoo korosi, sembe doo le ye a muta. I ye looloolu je, sembe doolu le ye i muta. I ye tiloo je, sembe doo le ye i muta. Hani lonnaalu taata saaɲi, fo i ka a toolaa wo semboo, meŋ ye a tinna looloolu niŋ tiloolu, karoo, bankoo, i buka taki ɲoo kaŋ, i ka a toolaa ko wo le mu aljazibiya. Wo semboo. Bari semboo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soola sembe koteŋ na, wo mu ate dammaa le ti de. Alqawi. Alqadir. Ate le ka kuwolu tembendi fanaŋ. Mansoo le meŋ be cikariŋ, Al-Ali. Niŋ i ye a je ko mansoo le meŋ be cikariŋ, fo Ala cikata le ka jamfa daafeŋolu la, wo nte. Wo le mu ɲiŋ ti ko Ala semboo le be semboolu bee kaŋ. N ka wo le fo. Al-Ali, be cikariŋ. Misaali fee, i niŋ moo si tara noo dookuu dulaa to, a la ofisoo si tara noo ite la ofisoo ye duuma, a ye a tara ate le cikata i ti dookuu dulaa kono. Mansa Tallaa la cikoo be wo le ɲaama daafeŋolu kaŋ. Al-Ali. Anduŋ, mansoo lem fanaŋ meŋ warata baake, Al-Kabir. Lamoyirilaa lem, bari niŋ i ye a je i ko lamoyirilaa lem, anduŋ wo mankutoo, a ye a so daafeŋ koteŋolu la. Hadamadiŋo ka moyiroo ke le. Bari a niŋ Ala la moyiroo fatata baake. Kaatu Ala la moyiroo, ŋa a loŋ ko a ka moyiroo ke doroŋ, bari wo keeɲaa ntolu te wo fatanfansa la noo. Hadamadiŋo duŋ, Ala ye suufu kiliŋ ne dii a la meŋ ka moyiroo ke. Niŋ wo cikita doroŋ, a soota doroŋ, a buka moyiroo ke noo kotenke. Wo lem tulu fuloo ti. Mansoo la moyiroo niŋ ntolu taa fatata. Albasir, ate lem jeerilaa ti. Hadamadiŋo ka jeeroo ke, bari kuu dantaŋ a ka wo le je noo. Waati dantaŋ a la jeeroo ka daŋ jee le to. Ala la jeeroo ka asaliyu lem, abadiyu lem. Wo lem a maŋ foloo dulaa soto, a maŋ daŋ dulaa soto. Kuu le te keeriŋ fanaŋ meŋ a buka a je. Waati le te keeriŋ meŋ a buka jeeroo ke. Albasir. A naata ke balafaa mansa ti fanaŋ. Rauf Arrahim. Neema mansoo lem fanaŋ. Niŋ a maŋ ke balafaa mansa ti nuŋ, de nuŋ daafeŋolu bee si halaki, sako nak hadamadiŋolu niŋ jinolu, ntolu miŋ ye a loŋ ko n buka keekundi noo burayi. Niŋ a tara nuŋ a maŋ ke balafaa mansa ti, ŋa a tooɲee waati wo waati, a si i joo, a si juloo joo, de nuŋ n bee halakita. Neema mansoo lem fanaŋ laakira, Arrahim. I ka a fo ko Rahman lem duniyaa kono, bari Rahim lem laakira ti nak. Laakira wo de, moo-wo-moo ye liimaaniyaa soto, i ye baara kendoo laa wo kaŋ, i si jiki, i ye dankeneyaa soto ko Ala, a be neema la i ma le. Ate le ye wo laahidoo taa, anduŋ a buka laahidoo firiŋ. Arrahim. Bari moo-wo-moo ye tawhiidoo soosoo, i maŋ Ala kiliŋ bayandi, i maŋ laa ko a be kontiboo la le, i maŋ a keekuu, i maŋ baara kendoo ke, niŋ i faata a kono, kana a miira ko Ala be funti la i kaŋ bismihi Rahim. Al-Latif, mansoo le miŋ ye a loŋ ko balafaalaa baa le mu a ti. Bari mansoo le miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a jaatoo be fooyaariŋ ne, kaatu kuu-wo-kuu ye a je, i si a loŋ ko Ala be a kono le. A be a kono ɲaamiŋ nak, huwa al-alim, ate le ye a loŋ a be daafeŋolu kono ɲaamiŋ. Kaatu hadamadiŋo miŋ mu hadamadiŋo ti, Ala ko, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hani i kaŋ koroo meŋ niŋ a kuntuta i si faa, walla i fasoo meŋ ka yeloo janjandi i bala jaatoo kono, niŋ a kuntuta i si faa. Wo suufoolu sutiyaata i la ɲaa wo ɲaama, Ala ko ate le sutiyaata i ti ka tambi wo suufoolu la. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Woto Ala, ate lem Al-Latif. Kumpaboo mansa le mu a ti fanaŋ nak. Al-Khabir. Feŋ maŋ a kumpa de. I ye feŋ-wo-feŋ ke, moolu ɲaa la, Ala ɲaa be i la. I ye a ke i dammaa ɲaa la, Ala ɲaa be i la. Huwa Al-Latif Al-Khabir. Kuu maŋ nuŋ a la de. Wo mansoo, a jarita le hadamadiŋo si a batu, a jarita le hadamadiŋo si al-inqiyad ke a la karoo la, wo lem ka soŋ, ka soŋ ka i faŋ dii a la. Niŋ a ko teŋ nem, i ko aha, niŋ a ko teŋ nte, i si wo tu jee, wo lem al-inqiyad. I te a fo la ko, muŋ ne ye a tinna Ala ko teŋ? Misilimoo maŋ ɲaŋ na wo fo la. Moo-wo-moo ko misilimoo le mu i ti, i maŋ ɲaŋ na wo kumoo fo la. Daliili jumaa le ye a tinna Ala ko teŋ niŋ teŋ? Wo nte misilimeyaa kumoo ti. Ala ye kuwo landi ɲaamiŋ, ite hadamadiŋo, i ko i lafita wo kuwo le topatoo la, i ye a dadaa kuu, kaatu Ala maŋ a laa kuu. Kaatu m be a fo la wo le ɲaama. Misilime wo misilime ye kuu koyoo loŋ Ala la kumoolu kaŋ, wo koolaa i ko i lafita a dadaa la le. Tooɲaa, tooɲaa, i hakkiloo ye meŋ fo, wo lem ɲiŋ ti ko, Ala ye a landi ɲaamiŋ, a maŋ ke kuu, batu nte ŋa a dadaa. Hadamadiŋo dooyaata wo ye baake le. Fa rabbuna huwa almustahiq bittaa wal inqiyad. Moo si soŋ a la. Linqiyad nak, ate le koleyaata Ala batoo siifaa bee la. Wo lem ɲiŋ ti ko niŋ Ala ye a landi ɲaamiŋ doroŋ, i ye a muta a ye wo ɲaama. Wa lahu asmaun husna wa sifatun ulya la yushrikuhu fiha ahadun. A ye toolu soto, too ɲiimaa baalu. A ye mankutoolu soto, mennu be kototaariŋ. Wo mankutoolu aniŋ wo too ɲiimaalu, feŋ buka a fulankafu jee to. La yushrikuhu fiha ahad. Wo le ye a tinna al Imamu Shafi'i, rahimahullah, a ka a fo nuŋ ko, n toŋondita Ala la, nte ŋa dankiniyaa soto Mansoo la, n liimaaniyaata Ala la, aniŋ Ala ye meŋ naati ka a bondi Ala to. Aniŋ Ala lafita a la ɲaamiŋ, Ala ye a fasari ɲaamiŋ, m be a muta a ye wo le ɲaama. Nte maŋ fasaroo soto jee, n maŋ jeeroo soto jee. Ala ye a jindi ɲaamiŋ, ŋa a muta wo le ɲaama. N toŋondita Ala la kiilaa la, n liimaaniyaata Ala la kiilaa la Muhammad, aniŋ Ala la kiilaa ye kumoolu futandi ntolu kaŋ ɲaamiŋ, Ala la kiilaa ye a fasari ntolu ye ɲaamiŋ, ŋa a muta wo le ɲaama. Anduŋ al Imamu Ahmad fanaŋ ka wo le fo nuŋ. A ko, Ala ye meŋ fo ko a ka jii ka naa fo sanfata woorowulanjaŋo meŋ be duniyaa maafaŋo la. Aniŋ a ye meŋ fo ko alkiyaama loo luŋo, liimaaniyaa moo kendoolu, i be Ala je la, aniŋ Ala ye meŋ fo ko, kiilaa ye meŋ fo ko, sallallahu alayhi wa sallam, Ala ka kaabaa le, anduŋ a ka jele le, anduŋ a ka kamfaa, a ka duɲa kuu la, a ka kuu doolu koŋ, a ye kuu doolu kanu. A ko ɲiŋ kuwolu bee, ntolu maŋ a fatanfansoo loŋ. Ala la kiilaa ye a samba ntolu ye ɲaamiŋ, m be a muta la wo le ɲaama doroŋ. Bari ka a fo ko Ala ka je la teŋ niŋ teŋ ne, walla a la kamfaa be teŋ niŋ teŋ ne, a ko ntolu maŋ feŋ loŋ jee. Bari m be a bee tooɲoyandi la. ونصدق بها، نؤمن بها ونصدق بها، لا بكيف ولا معنى. N te a fo la ko a la maanaa mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ti. Hani Ala la kiilaa ye wo fo, n sonta fanaŋ ko kuu keeriŋo lem, bari daali ntolu be a fo la ko, n sonta fanaŋ ko Ala de mansoo lem meŋ a maŋ ɲoŋo soto, a maŋ misaaliŋo soto, a maŋ fulaŋo soto, a maŋ deɲɲoo soto, anduŋ ate lem Samiu al Basir, ate lem lamoyirilaa ti, ate lem jerilaa ti fanaŋ. Ala maŋ so la kambeŋo la, Ala maŋ bee so la kayira la. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.